Mae'r Efengyl yn newyddion da. Dyn ni'n gwybod bod yr Efengyl yn newyddion da. Mae neges Duw i'r byd, mae neges Duw i ni yn newyddion da, ond mae hefyd yn medru bod yn heriol. A dyn ni'n methu gwrando ar y cyfan mae'r Beibl yn dysgu, a'r cyfan mae Iesu yn dysgu, heb sylweddoli fod pob dim ddim yn braf nac yn hawdd. A mae'r adnodau dyn ni'n edrych arno heddiw yn un enghraifft yna. Mae yna lot o enghreifftiau eraill. Just yn Efengyl Luc, falle bod chi'n cofio yn Pennod 9, mae Iesu, fel tysa fe'n swnio'n galed iawn, yn deud, gad i'r rhai sy'n farw eu hunain gladdu. Dych chi'n cofio, oedd e'n galw rhywun i'w ddilyn, a rhywun yn dweud, na, mae rai fi gladdu rhywun gynta. A mae Iesu'n swnio'n galed iawn. A mae'n sôn am flaenoriaethau. Mae'n swnio'n galed iawn wedyn ni yn Luc 12, pan mae'n sôn am Dduw fel un i'w ofni. Gwrandwch, Duw ydy'r un i'w ofni. Mae'r hawl ganddo fe i'ch taflu chi i uffern ar ôl lladd y corff. Ie, ofnwch Dduw. Geiriau caled eto. A wedyn ni yn Luc 18, mae'r dyn ifanc cyfoethog yn dod at Iesu ac yn gofyn, beth sy'n rhaid i fi wneud i etifeddu bywyd tragwyddol? Mae Iesu'n siarad efo fe, a mae'r dyn ifanc yn dweud, dwi wedi gwneud rheina i gyd. A wedyn mae Iesu'n dweud, mae un peth arall ar ôl. Wrth y dyn yma, mae'n dweud, gwertha bopeth, dy eiddo i gyd, a rhannu'r arian gyda phobl dlawd. Wedyn ceid i drysor yn y nefoedd yna, tyrd dilyn fi. A'n tueddiad naturiol ni ydy peido rhoi gormod o sylw i'r pethau anodd, achos tydyn nhw ddim yn hawdd. Ond pan dyn ni'n edrych ar y pethau anodd, mae rhaid ni wneud sawl peth. Un peth yw mae rhaid ni ddeall y cyd-destun, a mae fyddwn ni'n dod i'r cyd-destun i'r adnodau yna o Luc 14 mewn munud. Ond dyn ni gorfod cofio hefyd yn ehangach, mae galwad Iesu i ni yn wahanol. Ydy mae yn alwad rhad, ond mae'n alwad i fywyd newydd sydd yn wahanol iawn. Bywyd o halen a goleuni, ac mae'n agost i hynny. Mae'n rhaid i ni gadw'r balans rhwng pwysleisio pa mor rhad yw dod at Iesu, ond be di obligiadau hynny wedyn ni. Falle bu rai o'ch chi, dwi'n meddwl, rhai misoedd nôl, dwi'n cofio Tristan yn dyfynnu Dietrich Bonhoeffer yn yr oedfa. Oedd Bonhoeffer yn weinidog yn yr Almaen yn adeg Hitler. A mi ath e siarad llawer a rhybuddio am y peryg o gras rhad, cheap grace. Meddwl fod pob dim yn hawdd a bod dim byd yn costio dim byd. Gwrandwch ar y geiriau yma gan Bonhoeffer. Cheap grace is the preaching of forgiveness without requiring repentance, baptism without church discipline, communion without confession, absolution without personal confession. Cheap grace is grace without discipleship, grace without the cross, grace without Jesus Christ living and incarnate. Achos mae gwahoddiad Iesu yn fwy na gwahoddiad i ddianc o rhywbeth. Mae gwahoddiad Iesu yn wahoddiad i fyw, i fywyd newydd gwahanol, lle mae popeth wedi ac yn cael ei newid. A be mae Iesu'n gwneud yn fan hyn ydy dysgu bod y newid yna yn golygu newid llwyr yno ni. Fyddai'n troi at mae yna wefan gotquestions.org. Mae'n un reit da, os gynnwch chi gwestiynau am y ffydd. Dwi'n ffindo fe'n ddefnyddiol iawn wrth droi ato fe. Ac wythnos yma, wrth baratoi, nes i ddarllen y geiriau hyn fydd ar y sgrin nawr. When we choose to follow Christ, we are releasing control of our lives. When Jesus is in control, pure living results. If we are going to be disciples of Christ, we must first count the cost of following him. A dyna beth ni'n edrych arno y bore yma. Deall be mae Iesu yn deud yn fan hyn. Ac yn fras mae'n gwneud tri peth.
Yn gyntaf, mae'n gwneud cymhariaeth. Yn ail, mae'n sôn am flaenoriaethau. Ac yn drydydd, mae'n cynnig darlun. Y pwynt cyntaf yna, mae'n gwneud cymhariaeth. Ac yn hyn o beth, mae cyfieithiad Bible.net yn helpu ni fan hyn. Achos i raddau, mae'r cyfieithiad yn Bible.net yn esbonio yn hytrach na cyfieithu yn llythrenol y geiriau. Mae'r cyfieithiad falle dych chi a fi yn fwy cyfarwydd ag yn deud y geiriau hyn. Os daw rhywun ata fi heb gasau ei dad ei hun, a'i fam, a'i wraig, a'i blant, a'i frodyr a chwiorydd, a hyd yn oed ei fywyd ei hun, ni all fod yn ddisgybl i mi. A dyna sydd yn y groeg gwreiddiol, os dyn ni'n mynd fesul gair, dyna sydd yna. Ond mae'n bwysig bob amser deall y cyd-destun. O ran deall y cyd-destun gyda llaw fel y said, dwi'n cofio clywed rhywbeth defnyddiol iawn unwaith, oedd e'n gyngor da. Dyn ni angen deall pob gair yng nghyd-destun yr adnod, pob adnod yng nghyd-destun y bennod, pob pennod yng nghyd-destun y llyfr, pob llyfr yng nghyd-destun y Beibl. Fel bod ni'n gweld y darlun cyfan a gweld sut mae pethau yma yn plethu efo'i gilydd. A chi'n gwybod, dydy Iesu, hynny yw yn y bregaeth ar y mynydd, fe ddysgodd Iesu ni garu yn gelynion. So dwi'n mynd deud wrthyn ni am llythrenol am gasau pobl, nag di? Be oedd Iesu'n gwneud yma'n hyn? Oedd e'n defnyddio arddull oedd yn gyfarwydd ar y pryd, gyda pobl oedd yn dysgu ar y pryd, oedd e'n defnyddio hyperbole. Hyperbole. A beth ydych chi'n gwneud yn yr adeg hynny yw, ydych chi'n gorddeud rhywbeth mwyn gwneud y pwynt. A yn ddiddorol o'n i'n edrych be di hyperbole yn Gymraeg, ac yn Gymraeg mae'n cael ei gyfieithu yn gormodiaeth. So ydych chi'n deud chydig bach gormod mwyn gwneud y pwynt sylfaenol. Felly oedd Iesu yn gorddeud rhywbeth mwyn gwneud y pwynt. A fel dwi'n gweud, mae cyfieithiad Bible.net yn esbonio hynny. Y geiriau yn Bible.net ydy hyn yn dyfa, rhaid i'w gariad ata i wneud i bob perthynas arall edrych fel casineb. Ei dad, ei fam, ei wraig, ei blant, ei frodyr, ei chwiorydd, hyd yn oed bywyd ei hun. So mae'n defnyddio cymhariaeth a gormodiaeth yn fan hyn. Am eto, mae rhaid ni ddeall y cyd-destun. Achos mae'n rhoi'r her yma i'w ddisgyblion a hefyd i'r tyrfaoedd sydd wedi bod yn ei ddilyn. Nawr dychmygwch y cyfnod. Ewch nôl yn eich meddwl i'r cyfnod yma. Oedd hwn yn gyfnod llewyrchus iawn yng ngweinidogaeth Iesu Grist. Ond y gannoedd o bobl yn ei ddilyn roedd e'n boblogaidd, oedd e'n ffasiynol dilyn y proffwyd yma. Oedd e'n iachau, oedd e'n gyffroes, oedd e'n gwella bobl, oedd e'n gwneud gwirthiau, oedd e'n bwydo pobl. Ac wrth gwrs fod pobl yn mynd ar ei ôl. A mae Iesu'n defnyddio y geiriau yma ar gyfel her i rai sy'n ei ddilyn am yr ysymau anghywir. Wrth gwrs mae'n afendithion i'w cael ei profi. Ond mae mwy i ddilyn Iesu na jyst hynny. Mae dilyn Iesu yn golygu newid a mae hwnnw yn newid radical. So mae'n rhoi her. Does dim esgus i wasgoi a dyna beth dyn ni am wneud nesaf. A'r her ydy i fod e'n sôn am flaenoriaethau, priorities felly. Mae'n sôn am flaenoriaethau. Mae'nynherio ni y dylen cariad ni ato fe wneud i bob berthynas arall bron edrych fel casineb o'i gymharu. Mae'n deud yr un peth mewn llefydd eraill. Mae'n chydig bach fwy amlwg a caled yn fan hyn, ond mae'n deud y peth yn Mathew 6, 33, lle dyn ni darllen ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder ef a roi'r pethau hyn i gyd yn ychwaneg i chi. Yn y cyd-destun yna, y pethau hyn oedd bwyd, dillad, pethau ymarferol. Ac mae Iesu'n deud bod y rai pethau yna yn iawn yn ei lle, ond be mae'n deud ydy
Ceisiwch yn gyntaf. A mae'r rhyfyn, dyn ni wedi canu yn dydyn. Ceisiwch yn gyntaf. Dyn ni wedi canu a mae'n gan bach neis, a tiwn bach neis. Ond wrth wrando'r tiwn bach neis, na dyn ni'n nghofio pa mor glir di'r geiriau. Mae'n deud, fi sydd fod i ddod gyntaf. Fy nheyrnas i sydd fod i ddod gyntaf. Mater y flaenoriaeth ydy, mae'r pethau eraill yn dod ar ôl i Iesu a'i deyrnas ddod yn gyntaf. A mae'n ddoeth iawn, chi'n gweld, achos mewn gwirionedd, os dyn ni'n rhoi pethau eraill yn gyntaf, mae pethau mynd go chwith. Os dyn ni'n rhoi pethau eraill yn gyntaf, dyn ni'n medru cael yn siomi. Os dyn ni'n rhoi pethau eraill yn gyntaf, mae'r balans yn bywyd ni'n anghywir. Ond os yw Iesu yn dod yn gyntaf, mae pethau yn disgyn i'w lle priodol. Fel dwi wedi deud yn barod, pan mae Iesu'n dod i'n bywyd ni, mae eisiau newid popeth. Mae dod i fewn i'r deyrnas wedi costio popeth i Iesu Grist, a dyn ni wedi cariad mor fawr i'w canu, mor fawr i'w cariad Duw y Tad y bore yma. Mae'n rhad i ni. Ond dwi'n hoffi'r dyfyniad yma gan yr Albanwr yma, Henry Drummond. Dwi'n ni wedi clywed amdano fe cyn wythnos yma. Ond dwi'n licio'r dyfyniad yma. The entrance fee into the kingdom of God is nothing. The annual subscription is everything. Mwna dda yn dydi. The entrance fee into the kingdom of God is nothing. The annual subscription is everything. Achos mae eisiau newid popeth. A mae'n newid popeth gwell. O'n i'n sôn bythefnos yn ôl pan o'n i'n sôn am rhoi, os ydy Iesu yn arglwydd, yna mae'n arglwydd ar bob rhan o'n bywyd ni. Os di Duw ar waith yn y mywyd un yn trawsffurfio ei, mae am drawsffurfio pob rhan ohono. Ond mae hynny yn her. Ond yn fwy'n her, mae hefyd yn newyddion da. Nawr, ar y pwynt yma, ydych chi'n gweud, no, he's lost it. Sut bod yr her yma yn newyddion da? Pan dych chi a fi'n troi at Iesu, fel dyn ni wedi pwysleisio dros yr wythnosau diwetha, dydyn ni ddim i gyd yn dod at Iesu cweit yn yr un ffordd. Ond pan dyn ni'n troi at Iesu, un profiad cyffredin i ni, yw yn bod ni'n gweld yr angen i ni gael yn newid. Dyn ni'n gweld rhywbeth amdano ni'n hunain, a dyn ni'n anfodlon, a dyn ni'n gweld yr angen i ni gael yn newid. Wel, y newyddion da fan hyn yw bod Iesu eisiau newid ni, a mae eisiau newid ni gymaint, mae eisiau newid ni'n llwyr. Popeth. Nid rhyw makeover ydy. Dych chi licio yr aglenni makeover yma ar y teledu? Nid makeover lle ydych chi'n sticio darn o MDF dros rhywbeth yw hwn, neu rhoi papur wal dros y crac. Mae eisiau newid popeth, a mae newid popeth trwy newid yn blaeno'r ieithau ni. O'n i'n sôn yn gynharach yn dod ynglyn â y gân, ceisiwch yn gyntaf deyrnas ein Duw a'r cân bach neis. Pan o'n i'n paratoi, ni'n meddwl, un can neis arall, dyn ni'n canu fadeg yn Nadolig ydy Carol Christina Rossetti. What can I give him, poor as I am? If I were a shepherd, I would bring a... Tiwn bach neis, ynddo? I would bring a lamb. If I were a wise man, I would do my part. Ond gwrandwch ar y lein ola. Yet what can I give him? Give him my heart. A nath Nerys gyffwrdd ar hynny ar y weddi y bore yma. Achos os dyn ni'n rhoi ein calonnau mewn ymateb i'r hyn yma wedi'i rhoi i ni, sef ei hun ar y groes, dyn ni'n rhoi popeth. Ac mewn blaeno'r ieithau ni yn newid. Nawr, wrth gwrs, dydy hyn ddim yn syml nac yn hawdd, nag ydy. Dwi ddim eisiau neb fynd o'm yn meddwl bod fi'n deud hynny. Achos dyn ni'n gwybod bod y broses yma o newid yn medru cymryd amser. Mae'n cymryd oes gyfan. Dyna ydy dysgu beth yw bod yn ddisgybl. Ond be mae Iesu yn deud yn fan hyn, reit ar y cychwyn yw mae'n deud, dyma faint mae'n costio. Dyma faint mae'n costio. A mae'n gwneud hynny
yn gwbl glir. Dyn ni'n clywed yn aml ar y newyddion am bethau'n cael eu camwerthu yn dydyn. Oedd yna scandal chydig o flynyddoedd yn ôl, y PPI scandal yn doedd, Payment Protection Insurance, a cwmnïau'n gwerthu rhywbeth ac yn rhoi'r argraff bod rhywbeth yn mynd i fod o ryw deip o beth yn hudo pobl i fewn efo ryw addewidion, ond wedyn pobl yn canfod bod y reality'n wahanol iawn. Dydy Iesu ddim yn gwneud hynny. Dwi ddim yn deud dewch ata fi fydd pob dim yn gret. Mae'n deud dewch ata fi a mi fydd na bethau greta, ond mae'n costio hefyd. Mae e yn gwahodd. Mae e yn denu ac mae'n deud be mae hynna'n golygu. Ac fe alle olygu popeth. O'n i'n darllen yr wythnos yma am y disgyblion cyntaf, 12 ohonyn nhw. Un ohonyn nhw nath farw mewn henaint. Un ohonyn nhw farwodd o achosion naturiol yn o pob sôn. Dyn ni'n mynd hollol sicr, ond dyna di'r sôn. A'r dyddiau yma, dyn ni'n edrych y gwmpas y byd, a dyn ni'n meddwl am frodyr a chwiorydd i ni mewn gwledydd eraill, gwledydd fel Afghanistan, Gogledd Corea, Libya, Pakistan, Nigeria. Mae brodyr a chwiorydd i ni sydd wedi ymateb i'r un gwahoddiad â ni i ddod at Iesu yn gwybod bod hynny'n arwen at reality eglur iawn o beth yw cost disgybl. A'r cwestiwn i ni yw, ydyn ni'n barod i wynebu'r gost hynny? I ni, os dyn ni'n onest, y dyddiau yma, mae'r her chydig bach yn wahanol yn dydy. Dyn ni ddim mewn peryg am ein bywydau, am yn bod ni'n credu yn Iesu. Dydyn ni ddim nagdyn ar hyn o bryd. Ond dyn ni yn mewn peryg o bobl yn meddwl bod ni chydig bach yn od, neu chydig bach yn gul, neu yn hen ffasiwn. A dros wybod, a dwi ddim eisiau gorbwysleisio hyn, dros amser mae deddfe newid a pethau fyna, a falle bod yna amser yn dod pan fydd y rai deddfe sydd ddim yn gyson efo gair Duw yn cael ei cyflwyno, a bydd rhaid ni wynebu hynny. Ond dyna rhan o gost dilyn Iesu. Dyn ni'n cael yn galw i fyw fel disgyblion da sy'n dangos y newid yma Duw wedi gwneud ac yn gwneud yn ein bywydau. Ac os dyn ni ddim yn gwneud hynny, mae'n y ganlyniadau hynny, a mae hwnna'n dod â fi at y pwynt dwytha, y pwynt ola. Achos mae Iesu yn cynnig darlun. A'r darlun mae'n cynnig ydy'r darlun am halen. Dyma'r adnod. Mae halen yn ddefnyddiol. Ond pan mae'n colli ei flas, pa obaith sydd i'w wneud yn hallt eto. Dydy e'n gwneud dim lles i'r pridd nac i'r domen dail. Rhaid ei daflu ei ffwrdd. So mae'n cynnig darlun i ni sydd yn sôn am bwysigrwydd halen. Un ddefnyddiodd mewn geiriau tebyg yn y bregaeth ar y mynydd, fe ddwedodd chi ydi halen y ddeiar. Ond pan mae'r halen yn colli ei flas, pa obaith sydd i'w wneud yn hallt eto. Dydy e'n da i ddim, ond i'w daflu i ffwrdd a'i sathru dan draed. Be mae halen yn gwneud? Dyddiau yma, dyn ni dieddol o feddwl am halen yn rhoi blas ar rhywbeth, yn dydyn? Dyna'n tueddiad ni. Ond os ewn ni nôl mewn amser, oedd halen yn gwneud llawer mwy, yn doedd? Cyn amser yr oergelloedd, y fridges ac yn y blaen, oedd halen yn cadw bwyd. Felly yn sicr mae'n y ddarlun yma o halen yn bywydau ni, yn rhoi blas ar fywyd i bobl, a hefyd yn helpu gadw'r byd rhag llygredd a phechod. Ond mae'n ystyr hyd yn oed mwy sylfaenol yn cael ei gyfeirio ato fan hyn. Achos mae'n sôn fan hyn am halen o ddefnydd yn y domen dail. Oedd halen ar y pryd yn helpu gadw'r domen dail ac i droi'r domen dail yn wrtaith. Cymryd rhywbeth oedd yn dda i ddim byd, y domen, a gwneud rhywbeth defnyddiol ohono fe. Felly rhan o'n rôl ni fel halen yn y byd yw i fynd i ganol pethau di-werth y byd
a helpu i troi nhw yn rhywbeth ddefnyddiol y gall Duw i defnyddio i helpu bobl dyfu ac i ffynnu. Mae yna awdur o'r enw Anthony Bradley wedi sgwennu ar hwn, a mae wedi aralleirio'r dywediad chwi yw halen y ddeiar i chwi yw gwrtaeth y ddeiar. Gewch chi feddwl yng hynny wedyn ni, gewch chi drafod e rhywbeth eto. Ond her Iesu yw, os nad ydyn ni'n byw fel disgyblion go iawn, dyn ni fel halen sydd wedi colli i flas, a felly ddim o werth. Os ydyn ni'n disgyblion go iawn sydd yn dangos, nid yn unig fel mae Duw yn dangos ei gariad a drai sydd ddim yn ei heiddiau, ond hefyd yn newid bywydau rhai sydd yn troi ato fe fyddwn ni yn halen effeithiol. A roedd hynny'n amlwg yn yr eglwys fore. Os drowch chi lyfr yr actau, trowch chi benod 2 lle mae'n disgrifio bywyd yr eglwys fore. Dyn ni'n gweld effaith halen effeithiol. Dyn ni'n darllen y geiriau hyn, roedd agwedd pobl tuag atyn nhw yn bositif iawn. Roedd mwy a mwy o bobl yn ymuno â nhw ac yn cael eu hachub gan Dduw bob dydd. Pam? Am fod pobl yn gweld disgyblion oedd yn byw ac yn gweithredu fel halen effeithiol. Ond dewch ni oedi a pwyllo am funud bach. Mae'n heriol yn dydi. Mae yn anodd a mae'n gwneud ni'n anghyfforddus. Mae'n gwneud i ni deimlo'n anigonol a mae'n beryg i ni feddwl, mae hwnna'n rhy anodd. Fedra i ddim gwneud hynny, felly na i ddim trio. Mae'n bwysig bod ni yn oedi a pwyllo. Achos y gwir yw bod teimlo yn bod ni'n anigonol yn beth da. Achos mae'n dod â ni i'r fan lle dyn ni'n sylweddoli rhywbeth sylfaenol iawn ynglyn â dilyn Iesu a byw fel disgybl iddo fe. A hynny yw bod yna nerth mewn gwendid. Mae yna nerth mewn gwendid. Dim ond wrth i ni sylweddoli yn bod ni yn wan, a bod rhaid cael nerth Duw yn ei ysbryd yn byw yno ni, dim ond felly y medrwn ni fyw fel halen go iawn. So mae'r ffaith yn bod ni'n teimlo fe'n heriol a bod ni'n meddwl bod e'n rhy anodd yn beth da. Achos os dwi'n edrych arno fi fy hunan, os ydych chi'n edrych ar eich hunan, mae e'n rhy anodd. Ond achos i fod e'n rhy anodd hebddo fe, dyn ni wedyn yn dysgu pa mae bwysig ydi troi ato fe. Gwrandwch ar beth mae Paul yn deud yn 2 Corinthiaid pennod 12. Mae fy haelioni i'n hen ddigon i ti. Mae fy nerth i'n gweithio orau mewn gwendid. Felly dwi'n hapus iawn i frolio am beth sy'n dangos mod i'n wan, mwyn i nerth y Meseia ddal i weithio trwy fi. Mae dod at Iesu yn wahoddiad graslon. Mae'n wahoddiad am ddim, dyn ni'n gwneud dim i'w heiddiau. Ond fel edys i, mae'n fwy na gwahoddiad i ddianc o rhywbeth, mae'n wahoddiad i fywyd newydd. Mae'n wahoddiad i fywyd sydd yn cael ei newid. Mae'n wahoddiad i fywyd sydd yn costio. A mae profi hwnna, a reality hwnna ar waith, yn rhan o'r wefr o gyfarfod Crist. Mae'n wahoddiad i fywyd sydd yn costio. Mae'n wahoddiad i fywyd sydd y tu hwnt i ni. Ac felly mae'n yn wahoddiad sydd yn gyrru ni at yr arglwydd i gyfaddau yn bod ni'n wan ac i geisio ei nerth ef yn ein gwendid ni.